¿Ve? Ahí está grabando. Y ya cuando no nos ve más, lo apagás con este redondito. ¿Y para ponerlo? No, ahí ya está grabando. Ah, cuando no lo veo más, con el redondito. Claro, lo apagás con el redondito. ¡Oh, me hacen parar! ¡Ay! Me explotaron las piernas. Pero ¿por qué? Se me afloja la rodilla. Me da una sentada, Chachi. Agarramos. ¿Con cuál era? Ahí está grabando ya. ¿No nos ve? No. ¿Cómo que no nos ve? No, no lo veo. Sí, lo está viendo ahí. Ah, si tengo el dedo. No, no veo. Ahí sí nos tiene que estar viendo. No, se me corren. Y si lo estamos viendo, Chachi. No lo veo. Pero mira, la cámara tenés que mirar, la pantalla. ¿Qué es eso? Yo no veo nada acá. Bueno, no, pero No veo nada.